Pagkita ko ba ni nung sidalat nga pa ni no kinoki ka sa video pa ito wag 방송에 널 붕어오라 합니다. 너구도 짝으로나. Ayu drap di lai ngam dep dai nang bo si thigi wa sakka ka ora bara nang bo ayu drap di lai ngam dep dai nang bo asuk koina pakhang oirakpase pungling na khoida jaba nupi amatana yabirakte onthok pani da ko raji lagi laibakse